Kä jɛn bidio mɛ banɛ ruac Kuɔth banɛ jɛ liŋ. Banɛ biɛl cɛytan banɛ kɛ ŋa̱c. Kä banɛ jɛ ŋa̱c bä ɛn ɣöö ɛn Turkey ɛn ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛn te kɔm gua̱n jiäkni thi̱n banɛ jɛ ŋa̱c. Ca latdɛ nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö Rome, New York, America i̱ jɛn gua̱a̱th ɛn cɔalkɛ i̱ Babylon. Kä ci Baibol lat ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱thdan ɛn ti Babylon tëë thi̱n, gua̱a̱th ɛ ba jek thi̱n. Babylon ɛn latkɛ ɛ Babylon mi palkɛ ni nyiŋ nhial thi̱n. Palkɛ nyin ro̱o̱ nhial tin ci Kuoth kɛ cak. Ɛ jɛn ɛn cɔalɛ Babylon ce̱tkɛ kuɛl, pay, cäŋ, kɛn ti diaal in ci Kuoth kɛ cak palkɛ kɛ thi̱n. Kɛ jɛn ɛ ca lar ɣöö ɛ jɛn mɛ bi nyoth ɣöö nɔmɔ ɛ Babylon. Guic kɔn ɛmɛ cɔalɛ Crescent Star. Ɛ kuɛl mi tui̱dɛ kɛ pay. Kɛn biɛl ɛ ti cɔalkɛ Baal. Rɛy Baibol kä ca lat ɣöö ɛn Baal kɛ nyiŋ cɛytan. Gua̱a̱th mi ci pay kɛnɛ kuɛl ci nɛn thi̱n. Mi palkɛ kɛ ŋäthɛ ɛn ɣöö nɔmɔ ci duŋ Kuɔth. Kɛn biɛl ɛ ti bekɛ ni kä Nimrod kɛnɛ Semiramis. Ɛn Semiramis ɛ ciek Nimrod. Kä ɛ man Nimrod bä. Nɔmɔ cɔalɛ abomination. Ram mi wä kɛ man. Kä cu Semiramis kɛnɛ Nimrod lät la kɛn a lät duël ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ cuɛ wee wä kä thuk ti ŋuan kɛnɛ do̱r ti ŋuan. Cu kɛn luak Kuoth guäyni mi ce̱tkɛ nɔmɔ cu ŋot kɛ mi lät kɛn. Pal kɛn cɛytan, pal kɛn gua̱n jiäkni. Ɛn cɛytan tëëkɛ ciöt ti gööl cɔalɛ Osiris kiɛ Isis, cɔalɛ Athur kiɛ Ishtar, cɔalɛ Bel kiɛ Belit, cɔalɛ Mithra kiɛ Anahita, cɔalɛ Ilios kiɛ Artemis, cɔalɛ Apollo kiɛ Diana, Baal kiɛ Ashteroth, Baal ŋäc kɔnɛ kiɛ cɔalɛ Queen of Heaven kiɛ kuäär mään, kiɛ kuäär mään ɛn te nhial. Kä ca gɔ̱r inɛ kä Lät Jaakni cio̱kä 7, bɛ̈th 43. Ey, cuarɛ pal ni kuoth mi cɔal i̱ Molɛk, kɛnɛ kuoth ci̱rä ni Rɛpan, kɛnɛ pa̱ny ti cia tɛth kɛ tetkun kɛ ɣöö bia kɛ pal. Kɛ inɔ bɛ ɛ naŋ ni kui̱ Babilɔn. Babilɔn ɛ gua̱a̱th indiɛn, go̱o̱r kɔn ɛ gua̱a̱th in ti Babilɔn thi̱n. Kɛn biɛɛl tin ba ŋi̱i̱cni cɛytan kɛ biɛɛl tin kiɛn. Kä ciötkiɛn ɛ kɛn ɛ kiɛn, ciötkiɛn kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Mi kuëëni kä kɛn diaal cɔalkɛ kɛ Baal kɛn diaal. Kɛn biɛɛl ɛ ti jëëkä kä Ijip. Nɔmɔ cäŋ kɛ kuɛl kɛ pay. Nɔmɔ ɛ thɛɛk ti cäŋ tëë thi̱n kä ti pay thi̱n. Kä mi guic kɔn ɛmɔ ti thɔl bä tëë thi̱n bä kɛ jɛn thäk ɛn kualɛ nyoth ɣöö ɛ cɛytan tëëkɛ tuɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö thɔl mi lotdɛ ɛ cɛytan. Kɛ gua̱a̱th ëë ci wä ɛn Semiramis palkɛ jɛ kä Rom kɛ ciöt mi cɔal i̱ Diana. Kä Islam bä pal kɛn Semiramis kɛ mi cɔal i̱ meteorite. Meteorite ɛ pɛm mi te kä Islam mi la cemkɛ kä pɛnɛ nhial. Meteorite pɛnɛ nhial. Cärɛ kɛ kuɛl pal kɛnɛ. Ca gɔ̱r nɛnɛ kä Lät Jaakni cio̱kä 19 bɛ̈th 34. Kä duundɛ ɣöö mëë ci bul kamin wec naath jakä bit cuɛ wee i̱, wuni Ɛpɛthɛth ɛŋa mi kui̱cɛ ɛn ɣöö wec Ɛpɛthɛth ɛ yuup luaak Kuɔth Artemis in di̱i̱t kɛnɛ pɛm in kui̱th kui̱th mëë pen nhial. Ɛn pɛm in kui̱th kui̱th ɛmɛ ɛ pɛm ɛndiɛn kiɛ Artemis ɛmɛndiɛn. Artemis luɔt kɛ ni Baal kɛ naath tin pal kɛ ni kuth gueyni, tin pal kɛ ni tin pen nhial. Kä ca lat rɛy Baibol kɛ ɛn ɣöö ca pɛm kiɛ kuɛli kiɛ cieŋ kɛnɛ pay kiɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi ben nhial kiɛ bee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci naar bi go̱ŋ kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɛmɔ ɛ jɔc ɛ Kuoth rɛy Baibol la. Ɛn täämɛ Babilɔn jaani kä kɛ ŋa̱a̱ni ti pal kɛ kuth gueyni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ji̱ Ɛpɛthɛth la guɔ̱ŋ kɛ rɔ kä pɛm ti kueth kueth kiɛ pɛm tin pɛn nhial. Ɛn walɛ bä ji̱ Islam kɛn ciɛm kɛ pɛm mi kueth kueth mi pen nhial. Kä ca lat ɛn ɣöö ci naath rɔ dee guɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɔmɔ ɛ jiɛndan ɛn tuɔɔk Babilɔn ɛn di̱i̱t ɛ gua̱a̱th ɛndiɛn. Ja̱a̱ni ɛn gua̱a̱thdɛ mi guic kɔn ɛmɛ ca gɔ̱r ɣöö ɛ Babilɔn jaathin jɛn ɛ wa̱a̱ tëëdɛ duaar. Kä ɛ wecädiɛn ti dee duaar ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ɛ kuothädiɛn pal kɛ mɔ dee duaar kiɛ wecädiɛn. Ci mi guic kɔn ɛmɛ ɛn wec ɛmɛ ɛ Mecca ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn pal kɛ pɛm mi kueth kueth thi̱n ɛ Islam. Kä ɛŋu mi guur kɛnɛ kɛ jɛ? Ca lar ɣöö ɛn pɛm mi kueth kueth ɛ wa jɛn ɛ duŋ Cɛy-tan. Ŋäc kɔn ɛ pɛm mi kueth kueth ca lat ni kä Ɣöth gaan Israel cukɛ jɛn da̱ŋ rɛw. Ca lar ɣöö cuarun guɔ̱ŋ kɛ mi ben nhial kiɛ bëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛn te Babilɔn thi̱n ca lar ɣöö tëë dee duaar mi thil jɛn.